Arui ngathor matuimiwui Bible text pāngarumsa. John kapisang 10 tuizā 1 eina haophoklaga 10. John kapisang 10 tuizā 1 eina haophoklaga 10. Jishuna athumli hānga, kachangkhat eina ina nathumli kahāngna, kajiya yaosangli khamong eina marāzangla apong khangatei eina yākālaga kharā mipā chi khalina, kala khangaponnana. Kha khamong eina kazanga mi chi yaokahomana. Ngavei khamayonana ali somi. Ana yaobingli kachichāwui aming kaho chitharan, awui khonsai, kala ana homzata. Ana homshokda athumli thanzata, kala yaobingna awui thishura, kajiya athumna awui khon machuta. Athumna makatheipāli mashur phaphāmana, kha athumwui eina yāma, kajiya athumna awui akhon mamachutmana. Jishuna chānjam hi athumli hānga, kha khi kahāng khala kaji athumna matheirarmana. Chieina Jishuna hāngluishita, kachangkhat eina ina nathumli kahāngna, i yaobingwui kahomana. Ili rida kharā khangatei saikora khali kala khangaponabingna. Yaobingnala athumwui khon manganāmana. I khamongna, kachikathāna iwui eina zangakha ali huimira. Ana shokzangda wonwui samphangra. Khali china likhavai, sāthatkhavai kala shimān ngasakkhavai rai. Kha ina rākhami hiya nathum khavāt makhalei kharing samphangkhavaina. Hi kathara tuina. The Bible text for this morning is about Jesus, the Good Shepherd. In contrast to other hirelings who have come to rob and to kill, Jesus, the true shepherd, against other leaders who are out to exploit us. Many years ago, when we were in Jabalpur, our family bought life insurance policy. When it was presented to us, we were given a very rosy picture about the reward that we would receive if we buy that policy. We were attracted to that policy because it said that after 3 years, we could take out the money, and along with that money, interest would be given. And so we bought that policy, and after 3 years, we went out to take the money, but we were disappointed because the money, that amount that we received, was far lesser than the amount that we had deposited. If I'm not mistaken, we had deposited about approximately 70,000. I think 70 to 80,000. But we were given back only about 60 something without the interest. So actually we were losing. Whereas 3 years ago we were promised that we would receive the principal amount along with the interest. That is the way things work, mostly things work in this world. People around us are out to get from us, not to give to us. They want to exploit us and not share the good things of life with us. In contrast to this is Jesus, the Good Shepherd. He doesn't want anything from us. He wants to share his blessings with us. And that blessing is abundant life. Not only life, but abundant life. Abundant life, according to Jesus, does not consist in what you have: money, power, positions, or possessions. Abundant life does not consist or depend on what you have, but abundant life is who you have. And who you have makes a lot of difference to that abundant life. If you have Jesus, then you have abundant life. And generally, as I say a lot in my sermon, just because you have Jesus does not mean that you are immune from the pains of this world. Pains, disappointments, frustrations of this world will always be with us. But the only difference is that they have not conquered us. We have conquered them. With Jesus, the pains and disappointments of this world is behind us, is not in front of us. We are conquerors in Christ. And the Good Shepherd, Jesus, has come to share with us that abundant life. Abundant life is not what you have, but who you have. The Good Shepherd, the door. And we all know that the security to a building or a campus like this depends a lot on who is guarding the main gate. The shepherd, the doorkeeper. If they don't do a good job, then our security can be compromised. Likewise, in our life, who is our doorkeeper? Who is our shepherd? The choice that we make will make a lot of difference to the life that we live, whether we just exist or we live with abundant life. Jishuna arui ithumna pāshok kahai Johnwui akhum 10 chili, tuizā 1 eina thuilaga 10 chili, ana mi group khani hi ana ngihao yangda khaleina. Khamashunga yaokahoma akha, khalei khangaponna group akha. Yaokahoma khamashunga chi Jishuli kahāngna. Khalei khangaponna chi atam chitharanwui Jihudiwui kathānabingli kahāngna. Dharmawui kathānabing, yarui mirinwui kathānabing, athumli hāngser china. Chiwui vang eina athumna chi shālaga Jishuli maningphālāk china. Kajipawa Jishuna khamashung chi hānghaowida. Atam chiwui mi kathānabing china yaruili miga majila, kha athumli yomzatka jihaowa. Mathāngasaka majila, chaksingasaka jihaowa. Chiwui vang eina Jishuna kaphā yaokahoma eina makaphā ot kasābing chi ana contrast kathāna chiwui vangna. Ithumwui mirin hilila Jishuwui tui chi thāda apply sāpaishonda khaleina. Kaphā kathānabing, kashi kathānabing. Kathāna hi, church wui kathāna hila, kashi, kaphā kashi ngavāsera. Secular wui kathāna hila, kaphā kashi ngavāsera. Ithumwui kathānabing hina mathāsāsi chiya, ithumwui Ukhrulwui shongfa chi chakshi kazangrala. Khamui chikao kashok thāda yang kao chikao shokshapla, ithumwui kathānabing china mathāsāsi chiya. Kathānabing hina yarui pheisā chi yaruinei da yaruili misāsi chiya, ithumwui shongfala mathāsāra, ithumna Ukhrulli zatchenda, ithumwui ram chi yanglaga, khu chi yanglaga, ithum langsopaira. Ara ishiwui Tangkhulnaobing hi, nathum ngasotnao hili mayangnao, shapshinaobing hi, Ukhrulli thanungsi jiakha, ningli, ninglumlāk eina mathanungrarmana jila. Iramwui shongfa chi, iramwui shimpan rampan chi, ithumwui ngasotnaoli machitheirarmana jila. Ithumwui kathānabing hina mamashungthu kida ithumwui shimpan rampan hiwui quality hila compromise sākahaina. Church wui kathānabingnala ithumli katonga kaji maningmana ko, yang church wuila secular kathāna katonga hi ngui kaji maningmana ko, kaikhabingna nguihao kida ithum hi pu khangapāla zangpapam haira. Ithumli church kathāna kaikhana ithumwui Tangkhulli mashokrang e. Kha hili leida khalei, Bangalore li, South India li leida khalei church kaikhana nathumlila letter samphangda leira. Seihā sāmira, paisa chihorālu. Nana 1000 chihorākha minute 10 vang seihā sāmira, 2000 chihorākha minute 20 vang seihā sāmira, paisa china chungmeikha atamla sāngmeida seihā sāmira kaji church zangda khaleina. Ishiwui Bangalore lila akha khani chikathā church leida khaleina. Church hila aruiya thāda business mong eina zatkahai kachungkha leida khaleina. Ithumwui Tangkhullila atam akha chikathā atamla rāsāra. Nali, ili, paisa kayākha kotshap khala, nawui pāngli paisa lei jiakha iwui church rākālu. Nawui pāngli pangshap lei jiakha ishili rākālu. Maningna thāda ichamchama mina jiakha marākālu kaji akha lei. America li kachangkhatta shokkahai, masāngrangla shokkahai. Yaronao akha hi ot sālaga a hi paisa kasāng shāngkahaina. Shānghaokida garila khamathā lolaga thaozat china. Shimla apartment khamathā akhali pam china. Chieina kachikathā church li kāsikhala da ana ngashan zatlaga keinungli leida khaleiya kashāngnaona kakā church akhali avākahai chi. Church chili car park sāda khaleibing chila aman kasaka park mang sāi. Chili rākāda khaleibing chi sarila nanlāk eina aman kasak mang sanglaga rākāna. Atam akhali awui business chi fail sāhaokida awui paisa hi shimānkahaina. Paisa hi maron maronda shimān chieina awui car khamathā chila yorkahaina. Awui apartment li ot khamathā khaleibing chila yorkahaina. Sari katharla masangrarthu. Chieina church li rākā atam tharan chili awui khangachā ichamchamlāk kahai kachama sari chi sanglaga rākāshon china. Deacon bingna theihao. Church wui deacon bing china. Chieina church wui kathangkhali, ali church wui deacon khanina, nawui shimli rārāsāka thangkha. Ei, ani khani chi, deacon khani chi awui shimli rā chieina, ali khi hāngla jiakha, nawui kharing kharak hi ishi church wui standard makāsungthura. Ishi church paisa kasingbingna kakānda, sari nanlāk eina kasangbingna kakānda, kha nawui garila aruiya khamathā masingthura, apartment la khamathāli mapamthura. Chieina na ishi church li makāluilu da hānga chi. Kachangkhat shokkahai khararchan khui, masāngrang chi. Church wui kathānabing hina mibingli mika, sheba sāka, ngalonka kajipa maningla, nawui eina i kayākha khuishurshap khala, khuishokshap khala. Nawui paisa leida khalei eina tangda va iwui church li pamlu. Kha nawui paisa thengthang chiya, iwui church eina, ishiwui church eina shokhaolu kaji hi kachungkha leida khaleina. Jishupava chi mathāmana. Kala Jishuli shurda khalei church bing chi chi mathāmana. Jishupava ithumwui eina khuika kaji maningla ithumli mika kajina. Mika kaji hila pemthu kahaiya mika kajina. Chiwui vang eina akhalattana kahāngna, i kharinga khamongna, kala kaphā yaokahoma chi, china kajina. Jishuna hi kahāng atam tharan hili, Jerusalemli ngavei akha, gate akha yaowui ngavei da leisai. Johnwui akhum 5 chili zangda leira, yaowui ngavei maram hi. Yaowui ngavei hi kathākhala jiakha, yao phuphayao kajibing, yao yorhao kajibing, chibing chi yaowui ngavei chili khuirālaga chili leisā jina. Chieina yaowui ngavei chili khuirākahai yaobing chiya manglā shimānhao kaji, phuphayao kaji yaomang chi khuikharā. Chili Jishu Khristana kahāngnava, shimānhao kaji nathumbing vang nganingmida khalei chi ina kajina. Nathumwui eina khuishokka kaji maningla, kha iya nathumli mika kaji chi ina kajina. Ngavei kachangkhat chi Jishu Khristana. Ngavei khuiramshong ngavei mamathāakha ram hi shimānhaipai. Achāla kachang rai kasā atam tharan chi ngavei hi mathāpamga jina. Ngavei hi mamathāakha khuiram shimānhaipai. Yao kahoma chi mamathāakha yao shimānhaipai chi ithumna ithumwui thei, ithumwui experience eina theida khaleina da. Sei kahompa china sei mathālāk eina mahomakha sei chi shimānhaipai. Sei chili thuihaipai. Jishuva yao kahoma khamathā chi alāka. Na iwui kachot hi ana theiya. Aya chi ishi deacon meeting sākuphailakha, shimwungra chieina, Achon Mary, ani ithum, ithum hi deacon wui meeting office eina shokla kazat tun tharan chili, ili ngasotnao akhana telephone sārāsai. Apreiwui hi cancer kazāda aruihon hi shimli pamda khaleina. Chieina apreiwui hi, awui hi kachot haira, seihā sāmilu, telephone li seihā sāmilu da. Chieina shongfali zatsāhaokida ina kashuk ngarai sālu. Thākha ina shim akha phākhuikida, Ojā Indira Horam, ishiwui shimli kālaga seihā sā jina. Ojā Indira Horam ishiwui shimkhur khani zang, ani ithum zang, Achon Mary zanglaga ithum telephone chi microphone li sanglaga ot kasāna. Varivarana raimira khala maraimira khala matheimana, a chotlākda lei. Kha ina kathei akha lei. Shanaopava chi cancer kazāda khaleipava chi, awui phasā teklapai, shimānlapai, kha ava mashimānmara. Kajipava Jishu Khristana awui yao kahoma ngasāhaokida. Nathumna phaningungda leira chang. Jishu Khristawui chānjam chi, yao shākha akhamang shimānhai atam tharan chili, Jishu Khristana akhamang shimānkahai chili vāphāi. Awui yao ngasāhaokida. Aya ithumna seihā sāmida khalei shanaopava chi, ma cancer kazāda saklāk leida lei, ngasheilākda leida lei, chotlāk leida lei. Kha ina thei, Jishu Khristana ali mashimānngasakmara. Awui yaoshim chili khuingasakra. A archu hili khanang sālapai, charutā sālapai. Kha a mashimānmara kaji hi ina theikhui. Hithāda sāda ithum katongkhalila yao kahoma china latlui latluida hāngda khaleina. Na iwui mirinli machotluimara kaji maningmana. Chara matāluimara kaji maningmana. Kha yao kahoma chi ana sāda leiakha, ithumli ana wonwui katim apamli thanvāmira. Ithumli ana tara apamli thanvāmira. Chithāhaokida ithum kazā sālala, khanang sālala, ning thenghai sālala, ning katathai sālala, kathi khayili zat sālala, ana ithumli ngayurmihaokida ithum mashimānlākmara. Jishu Khristana ithum khipākhali mashimānngasakmara. Awuina da hāngkahaibing chi mashimānluipai. Bible hi, arui Bible hi iwui ngasāhaokida shimānpai jila. Yang, ina apam akhala hānghaiakha shimānpai jina. Iwui maningsā chi mashimānmara jila, iwui maningthula chang. Ithum katonga hi Jishu Khristawui yaona. Ithumna ali iwui yao kahomana chi hāngda khalei eina tangda ithum khipākha mashimānmara. Charutā sālapai, khanang sālapai, kha mashimānmara. Ina ali mavārar sālala, yao kahoma chili mavārar sālala, yao kahoma pa china ithumli phārarā sāra. Ithumna shimānkahai apam chili a rālaga ithumli khāngkhuilaga shimli khuiungra. Ithumwui kachotwui hu chi ana thengsakkahaina, ana khuingasakkahaina. Ithumwui cross li papamra, kha ana khāngchonra. Yao kahoma kala kachangkhat khamong chi, kharinga khamong chi, chili zangsa. Kala yao kahomana hoda khalei akhon chi ithum nganālaga chili shurkhavai sāsa. Johnwui lairikli khanangmeithui kaji hi mirinli makapangla kathipali kakapang chi. Johnwui lairikli china khanangmeithui chi, morei hakmeithui kaji. Yao kahoma Jishu Khristana hoda khalei hi mirinli zanglu da hoda khaleina. Ithum katongali hoda khaleina. Kaikhabingna hakmeida sāra akhon chi, kaikhabingna nemmeida sāra, kha katongkhali hoda khalei. Ithumna chi nganākhuilaga ali zangda khalei eina tangdava, ithum mashimānlākmara. Khikhalajila, kaphā yaokahoma chi alāka. Amen.